Waalaikumsalam. Ko ambo datang dari Sungai Pua bana ko. Ah, di siko Sungai Pua yo namonyo. Iyo lah. Ambo agiah pitatak, namo ko lah. Pitatak pititi, namo urang. Iyo, pitatak pititi lah. Buah kaliki talatak di ateh lamari. Daun tapayang jo buah mangga. Pitih dapek kito cari, nan sumbayang jan sampai tingga. Amin. Mantap. Mantap, lalu sini. Buya lagi. Lalok Nek Wendy, ka taluak mancari daun tapayang, jago lalok langsuang mandi, ambiak uluak baru sumbayang. Andeh. Jan kalapau-kalapau je ndak. Rumah si Maya di Biaro, rumah Pak Sirat di Batu Pelano, di dunia awak samantaro, di akhirat untuak salamonyo. Oh, andeh. Kalau pantun urang surau, dia. Ah, kalau pantun urang lapau, apa pantun urang lapau? Pantun urang lapau lai. Urang lapau banyak sabai tu. Ah. Katonyo urang Sungai Pua ko bagurau, yo. Makan katupek. Pisang rajo dijuluak jo pinggalan. Kalau langang urang naiak ojek, cari karajo sambilan. Rancak jalan ka Pasa Banto, dak lupo singgah mambali lambuang-lambuang. Dek lamak bapantun duo jo tigo, ah, bino-bino no kito sambuang. Kalau taraso tu cik bang, ah. Ka Baso Batawi ka Taratak, ka Batu Ampa pi manjua lado. Taraso parik ko litak, pi pulang dicaliak lai nasi sabai nado. Makan samba di mano. Anak lah bakandak tu. Ah, iyalah. Ya. Wah, assalamualaikum. Wah, waalaikumsalam. Ah, ya, ya. Ya, paralu. Urang mandi baranang-ranang, awak mandi jo batimbo. Urang galak jo ati sanang, awak manangih jo ati ibo. Sudah anu lah batanyo-tanyo.